innal insana khuliqa halu'a. Protes saja bila mana terkena juga musibah. Idza massahu syarru jazu'a wa idza massahu alkhairu, kalau ada nikmat, ada rezeki, manu'a, kedekut. Kedekut artinya adalah kedekut dalam bersyukur. Minta kepada Allah anak, minta kepada Allah rezeki, bagi anak, lupa nak didik anak bagaimana. Minta kepada Allah rezeki banyak, dapat rezeki banyak, tak banyak bersedekah, zakatnya pun kadang Senin Kemis. Idan manusia sifatnya seperti itu. Allah menghendaki manusia adalah bila mana ditimpa oleh musibah, dugaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dia akan kembali kepada Allah. Dengan apa? Dengan melihat kekurangan yang ada pada dirinya dan kelengkapan kesempurnaan yang ada pada Allah. Dia bukan protes, tapi mengembalikan segala perkaranya kepada Allah. Hal yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, aku mengadu kepadamu akan kelemahan kekuatan aku dan sedikitnya usaha aku dan kehinaan aku di mata manusia. Yang Maha Pengasih daripada segala yang mengasihi. Engkau adalah Tuhan kepada seluruh hamba-hambamu yang lemah, dan Engkau adalah Tuhan aku. Aku ini lemah, Engkau Tuhan aku. Dengan penuh adab dan sopan merayu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak menterjun. Pada siapa Engkau serahkan aku? Pada orang yang jauh yang akan memusuhi kepada aku, ataupun kepada musuh yang akan menguasai kepada aku? Sesungguhnya selagi Engkau tidak murka kepada aku, apa saja yang menimpa kepada aku tak peduli. Yang penting tidak menjadi apa yang berlaku kepada aku tanda murka Engkau kepada aku. Walaupun mereka lempar aku, walaupun mereka lontar aku, walaupun mereka halau aku, walaupun darah mengucur daripada tubuh aku, walaupun, selagi itu semua yang walaupun bukan tanda murka Engkau kepada aku tak peduli. Kita mesti belajar bila mana apa musibah menimpa kepada kita, kita berdoa kepada Allah, ya Allah, apa saja musibah, kesempitan yang menimpa kepada aku, selagi bukan tanda murka Engkau kepada aku tak peduli. Walaupun sakit, walaupun susah hidup, walaupun diganggu jiran, walaupun usahanya tak mendatangkan hasil, walaupun interviewnya tak dapat diterima, selagi bukan tanda murka Engkau, aku tak peduli. Mesti kekuatan iman seperti itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, baru steady kita punya perjalanan dalam hidup ini. Ini adalah merupakan satu dugaan di dalam iman. Walakin afiataka awsa'li, wahai Allah, sesungguhnya perlindunganmu adalah lebih luas untuk aku. Aku berlindung dengan cahaya dan-Mu yang menerangi segala sesuatu yang gelap, dan dengannya akan menjadi baik urusan dunia dan akhirat. Aku berlindung kepadamu daripada turunnya murka-Mu kepada aku atau kemarahan-Mu kepada aku. Kepadamu tempat kembali, dan kami mengharapkan keridhaan daripada-Mu, tiada kekuatan dan keupayaan kecuali dengan-Mu. Ini doa Nabi SAW saat beliau berada di bawah pokok Utbah ibn Rabi'ah. Utbah bin Rabi'ah ketika melihat menghantarkan ini seorang beragama Kristen bernama Adas membawa anggur. Adas datang. Maka setelah diberikan anggur itu dan diambil oleh Rasulullah SAW, Nabi mengucap Bismillah. Masih tidak lupa adab makan walaupun dalam keadaan duka. Bismillah. Cuma akalah, kemudian Nabi makan. Kalau Adas yang masih menunggu Nabi sedang makan mengucap Bismillah, bertanya, sesungguhnya apa yang kamu katakan tadi adalah kata-kata yang tak biasa diucapkan oleh orang-orang yang berada di negeri ini. Jadi merasa hairan dan pelik, sebab mereka rata-rata kalau nak makan adalah atau nak mengucap dengan nama Hubal atau Lata atau Uzza atau nama berhala mereka mana, macam-macam berhala, ada 300 berhala lebih dalam Ka'bah itu.
ada Tuhan hujan, ada Tuhan rezeki, ada Tuhan yang boleh mendatangkan kemenangan bila mana berperang, ada Tuhan yang untuk minta izin pergi. Jadi Tuhannya mempunyai kapasitas kerjanya di bahagian apa? Kalau nak pergi, datang Tuhan situ. Kalau pun nak pergi sekarang, elok pergi sekarang ke atau pergi esok? Dia lepaskan burung dulu. Burung itu pergi mana? Kalau ke kanan, mana izin daripada Tuhan boleh pergi. Kalau ke kiri, hari ini tak boleh pergi. Akan mendatangkan suatu malapetaka. Kata kepercayaan khurafat yang ada pada waktu itu. Tapi bagi Rasulullah ketika makan mengucapkan Bismillah, kata-kata itu menghairankan kepada Adas. Bismillah artinya adalah dengan nama Allah. Sementara kalimat itu tidak pernah didengar oleh orang-orang Quraisy. Maka Adas bertanya, kata-kata itu adalah tidak pernah didengar sebelum ini dan diucapkan oleh orang-orang di negeri ini. Lalu baginda bertanya, engkau daripada mana wahai Adas? Dan apa agamamu? Dia menjawab, aku adalah beragama Nasrani dan aku adalah berasal daripada negeri Ninawa. Ninawa itu adalah sebuah negeri di Mosul. Mosul itu kawasan di negeri Irak yang pada waktu itu adalah ramai penganut agama Kristen. Nasrani itu adalah satu gelaran kepada agama Kristen. Asalnya adalah daripada sebuah bandar kelahiran Nabi Isa yang namanya adalah Nasiriyah. Tempat kelahiran Nabi Isa itu Bethlehem, kawasan adalah Nasiriyah. Oleh karena kawasan kelahiran Nabi Isa itu Nasiriyah, maka ajaran agama yang dibawa oleh Nabi Isa dinamakan Nasara. Dia ada mirip Nasiriyah, Nasara. Maka Adas mengatakan saya beragama Kristen, yang agama Nabi Isa AS. Kemudian saya berasal daripada negeri Ninawa, yakni di Mosul. Maka Rasulullah SAW Nabi bersabda, "Min qaryatir rajul salih Yunus bin Matta." Adakah kamu berasal daripada sebuah negeri orang yang saleh bernama Yunus bin Matta? Yunus bin Matta adalah nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kaum Kristen. Yunus bin Matta. Walaupun Yunus bin Matta itu bukan setelah Nabi Isa, tapi sebelum Nabi Isa. Tapi diutusnya Nabi Yunus adalah di sebuah kawasan yang namanya adalah Mosul atau di Irak. Di situ Nabi Yunus membawa ajaran agama menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ahli qaryah Ninawa Mosul itu kenal kepada Nabi Yunus karena dia berasal daripada negeri situ dan berdakwah di situ. Maka sejarah menulis tentang kisah Nabi Yunus di Mosul dikaji oleh generasi demi generasi daripada penduduk Mosul sendiri termasuk Adas. Dalam kisah-kisah sejarah diberitahukan kalau Yunus bin Matta adalah seorang nabi dan seorang rasul. Dalam ajaran Nabi Yunus di Mosul itu, di Ninawa itu memberitahukan kalau akan datang di akhir zaman seorang nabi yang menjadi penutup kepada para nabi. Jadi Adas pun dah dengar cerita-cerita itu daripada kisah Nabi Yunus bin Matta yang akhirnya generasi demi generasi Adas itu beriman kepada ajaran yang dibawa oleh para anbiya bermula daripada Yunus bin Matta sampai Nabi Isa alaihissalam. Maka ketika disebut Yunus bin Matta, Adas mengatakan, "Wa ma yudrika ma Yunus bin Matta?" Apa yang kamu tahu tentang Yunus bin Matta? Kata baginda Rasulullah, itu adalah akhi, saudara saya. Kana nabiyan wa ana nabi. Dia itu seorang nabi, saya pun seorang nabi. Fa akabba Adas ala Rasulillah yuqabbil ra'sahu wa yadayhi wa qadamayhi. Maka Adas terus mengangkat tubuh badannya, mencium kepada Nabi dan mencium tangan Nabi dan mencium kaki Nabi. Adas beriman kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang dia sudah mendengar sebelum ini tentang kerasulan seorang Nabi daripada bangsa Arab
ketika diberitahukan kalau dirinya itu seorang nabi, maka Adas terus beriman kepada Rasulullah, mencium kepalanya, tangannya dan juga kakinya. Beberapa para sahabat pernah bila mana ingin mengungkapkan perasaan kasih dan sayangnya kepada Rasulullah adalah mencium kepada tangan, terkadang kepada lutut Nabi SAW. Jadi masalah cium tangan itu adalah bukan perkara yang bercanggah dengan syarak, hanya saja berbeza satu dengan yang lain kepada siapa kita mencium tangan. Bila mana dasar cium tangannya itu sebagai ta'zim, seperti mana dilakukan oleh Adas kepada Nabi SAW ataupun sahabat kepada Rasulullah SAW, adalah perkara yang masyhur karena mentakzimkan orang yang azim. Mencium tangan orang tua karena mengagungkan kepada orang tua adalah perkara yang masyhur. Demikian murid mencium kepada tangan gurunya, bahagian daripada penghormatan ta'zim kepada gurunya yang pun disuruh oleh syariah. Maka dasarnya itu apa? Itu yang menjadi kebenaran di dalam mencium tangan, seperti mana dilakukan oleh para sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi menyatakan itu adalah saudara saya, akhi. Macam mana jadi akhi? Bukan adik-beradik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada ayah dan ibunya. Akhi, saudara di dalam kenabian. Karena seluruh para nabi itu bersaudara. Bersaudara dalam apa? Dalam risalah. Ajaran yang dibawa oleh mereka ajaran yang sama, satu daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang berlaku di Taif itu adalah merupakan perkara yang amat berat dilakukan oleh Nabi yang dialami oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana di Mekah dahulu, ketika berdakwah kepada orang Mekah tak beriman, orang Habasyah beriman. Terkadang orang yang dekat tak mau, orang yang jauh mau. Nabi di Mekah berdakwah, orang Mekah tak nak. Yang beriman orang daripada Habasyah. Nabi pergi ke Taif, orang Taif tak nak. Yang beriman siapa? Dalam kembalinya Nabi daripada Taif itu turun di sebuah tempat, di sebuah pokok korban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat di sana tengah malam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh segolongan atau kumpulan daripada bangsa jin, dan Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang mereka datang kepada Nabi mendengarkan Nabi baca Quran. Lama faragha min salatihi, Nabi selesai daripada salatnya, yakni Nabi baca Quran dengan suara kuat. Bangsa jin itu yang dengar menghampiri kepada Nabi mendengarkan bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu jin balik ke alam jinnya menjadi pendakwah. Subhanallah. Ini bermakna ini agama yang Allah turunkan kepada para nabi, mesti ada yang menyambut, mesti ada yang menolong. Kalau bukan manusia menolong, jin akan menolong. Allah Subhanahu wa taala menurunkan dalam Al-Qur'an sebagai bentuk kita mengikhlas. Wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'an. Dan ketika kami datangkan kepada kamu segolongan daripada bangsa jin dan mendengarkan bacaan Al-Quran, yakni Nabi ketika salat, jin itu mendengarkan bacaan Al-Quran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka itu kembali ke kampungnya, ke alam jinnya, mundirin, sebagai pemberi peringatan. Apakah peringatannya? Qul uhiya ilayya annahu istama'na nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusydi fa'amanna bihi wa lan nusyrika bi rabbina ahada. Ada surat dalam Quran dinamakan surat Jin. Kisahnya itu adalah pasal jin dengar Nabi baca Quran, jin dengar Quran itu mendapat hidayah masuk Islam bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kembali ke alam jin yang menjadi para pendakwah. Manusia tak nak, jin mau. Wahakala agama ini adalah takdim, bukan orang yang bukan agama perlu kepada manusia,
tapi manusia perlu kepada agama. Makhluk perlu kepada agama. Wahakala, maka dengan demikian menjadi satu motivasi daripada Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah ketika ditolak dakwahnya di Taif, didapatkan segolongan daripada jin beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an Karim, memberikan kisah turunnya atau berimannya segolongan daripada bangsa jin kepada Nabi Muhammad SAW, dan Nabi pun adalah merupakan Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada jin, kepada malaikat, juga kepada manusia secara utama, karena Nabi adalah merupakan bahagian daripada golongan daripada jenis manusia. Pada satu peristiwa Nabi SAW keluar di waktu malam, lepas itu diikuti oleh sahabat, karena sahabat takut Nabi bagaimana pergi seorang-seorang saja. Maka tak lama terdengar suara yang begitu hebat atau menakutkan. Maka sahabat berisau, dikejar. Kemana Nabi pergi? Tak lama Nabi keluar daripada tempat kawasan yang gelap itu. Nabi bersabda, aku baru saja datang daripada alam jin. Pasal apa pergi alam jin? Berdakwah di sana. So, masuk alam jin berdakwah. Kita tak tahu mungkin dalam majlis kita ini pun ada jin yang dengar juga. Saya tak nampak. Tapi yang jelas bahwasanya jin itu juga adalah bahagian daripada makhluk Allah yang mukallaf. Ada yang belajar juga dengan manusia sebagai khalifah Allah di atas muka bumi ini. Yang dipilih oleh Allah untuk menjadi khalifah adalah manusia. Wahakala baginda Rasulullah SAW ketika melihat seseorang membawa tulang untuk dijadikan bahan istinja kepada Nabi, kata baginda Rasulullah, ini tak boleh, ini adalah makanan saudara kamu daripada bangsa jin. Tulang-tulang haiwan yang dibuang itu menjadi makanan kepada jin. Kalau digunakan untuk istinja, maka dia akan menjadi najis. Kalau najis, maka tak boleh dimakan. Macam juga makan, kita tak boleh makan makanan yang ada najisnya. Jin pun sama juga, tak boleh makan makanan yang ada najisnya. Apa yang menjadi sistem kepada syariah, kepada manusia, sistem yang sama. Ada jin. Jin ada zakatnya, jin ada hajinya, jin ada tawafnya, ada puasanya, semuanya ada pada jin, macam kita juga. Tapi kita tak nampak. Innahum yarawnakum, mereka itu jin nampak kepada kamu min haitsu la tarawnahum, tapi kamu tak boleh nampak kepada mereka. Tapi mereka beriman adalah saudara dengan orang-orang yang beriman juga. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati kelas kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semangat meneladani kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diberikan kesabaran dan ketabahan yang kuat menghadapi segala dugaan yang diberikan, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan kepada kita dalam iman, dalam keyakinan dan ketabahan, dan sentiasa kita bersandar hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, meletakkan harapan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan diberikan sifat keridhaan kepada apa saja qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala yang baik dan yang buruk, dan diberikan kekuatan kita untuk menghadapi segala cubaan dan ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah berikan kepada kita ilmu yang bermanfaat, penghayatan kepada ilmu, dan juga beramal sesuai dengan ilmu yang kita belajar. Mudah-mudahan diberi taufik, diberi hidayah dan bimbingan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sentiasa berada di jalan yang telah dibawa dengannya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha, min nafsin la tashba', wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa 'amalan mutaqabbalan. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.